Leiklistarhátíðin á mörkunum var haldin af sjálfstæðu leikhúsunum í samvinnu við Reykjavík menningaborg 2000 með fulltingi morgunblaðsins, opinna kerfa og sjónvarpsins. Já, alveg sprengt, hvínandi hættur. Spæli, af hverju?
Skúli. Já. Enn einu sinni hafa þessi bjálfar í leikhúsinu. Já. Látið okkur fá kolvitlösa áhorun. Það? Já. Þú heyrðir það sjálfur. Við fórum trúðvisku sannlega í gegnum allt atrið. Og hvað gerðu þið? Láðu bara rétt línu smá. Eins og ég væri með hálsbólku. Alveg þanga til að ég fekk yfir mig bunalatni. En spæli, fólki var eitthvað hló svo rosalega mikið þá. Já, ég vil helst ekki þurfa að tala það hvernig sumir áhorfendur eru innrættir. En sumum áhorfendum finnst greinilega ekki skemmtilegra en að sjá aðra hund blotna. Já, þeir eru til að borga glása peningum bara að þeir sjá einhvern blotna nógu mikið. Já, sem fólk er eitthvað hörmulega viklu samsett. Já. Já. Alla vikuna það hangir það sjálfsagt í vinnunni sinni, gónir út í veðrið, trommar með puttunum og telur klukkutímana þangað til að geta farið í leikhús og séð einhvern hundblokk. Já. Eins og þessi þarna í asnalega bólnum. Já. Já. Hún er greinlega bara komin í... Já. Er það? Já. Ertu bara komin til að sjá hann? Það er svona að segja. Já. Leifum öðrum að blotna. Já. Vatn er sæmó. Eða bara lendir á einhverjum öðrum takkir. Spæli minn, ertu þá farin? Já,